بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Mara mu Soninko, Soninkan xamu kanu, TV Soninken payidanu, xa ga duna lo lo, na xarondi silamaxun kuɲinde noxondi, na xa kuɲi ti, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. O na xa kuɲi na xa mama Mali noxondi, Mauritanie, Sénégal, Gambia, Guinée-Bissau, Guinée Conakry, Afrique continent noxondi, Europe, Asie, Amérique, Australie, Soninkan lemmen do Soninkan xamu kana ŋa duna lo lo, na xa kuɲi na xa mama. Keni bara i bara be geni sunxaso mbara xerexerento ŋa, o do o xaranmoxo Cheikh Banjugu Traoré, o da ga dome ŋa, yo a ke ɲimme heti Mukey TV Soninken kamma, bo a ke ɲimme xa heti sere be xa nanti sara sankunteni. O wa diga mun po hanon kinni ku ɲindu benu ga maxa, a wa dangi ti ke ŋa, ken dangi halle, donc wala laqu ŋeni hibe go warni ken xa ko, n ke da xa ko, o su warna ko. Cheikh, salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Traoré, xorbas me? Alhamdulillah, toran toy. Kadun ko? Awa bare. Alhamdulillah. Toran sun toy ma. Alhamdulillah. Awa do baraji. Awa. Allah yubarik fikum. Awa, amin ya rab. Khair, inshallah. Awa, taxu dangin tondi, xaɲanko ir diga mun ko bondi. O geti jawna ken nanga bo, donc ken xori haqlu nan. Voilà, donc, ala kulli hal, kani kuɲinde, kan kuɲinde xana mana jonko kat Soninken de Soninkan xamu kanu ha. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. Wa joppini na Allah tiga, na mama na barka sagundi, na neman do kisiyen po gabe. Na ke munda maxa, na ke ɲa faren kamma sallallahu alaihi wasallam. A do faren kadun ko, a da saybanu, a do sore su ga toki do xe farsenne ŋa tinga ni xalasinte ma katti alqiyaman ko tanga. O wa ɲagana Allah ma illa laga ndo gembi sawabe. Amin. Wa kuyinden jonkoyi ni o maren Soninke su turongo di ke waxati ya. O su yaxengo ke waxati ya. O kuyinden jonkoyi tinga katti be suwa. Inshallah. Jamanen noxondi a do jamanen palle. Wa ɲi maxa kuɲini, Alustaz Jaguraga. Inshallah. An duro xoto ŋa arna wara ga da mizanu ndi. Amin ya rab. Nke ni al imam wal ustaz Banjugu Traoré. Buran ni xaɲaga yi. Xaɲaga laslu ni xirsumane xa o taxuran to na Madina gille ya. Madina gille ko ɲanoyi. Ta hamante ke hutu ko go ɲaŋa di. Hutu ko sumaya. Jawna ke ɲara. Inshallah ke gille ko da Qur'an di. Xaɲaga me bogu jawno. Ko ne xaɲaga ko ye. Ayo. Inshallah na bugu xaɲaga Madina gille. Laslu ni xirsumane ko. Awa Madina gille. Yo, taxu dangi te ko ɲogeti Banjugula. Inshallah. Yo, xa ken cusu ko mante ar xaɲaga ko filin ka ko ay. Ku go geti xaɲaga ke ɲa jawna ka. A xori haqulu na ko. Yo, cime lanki ken ka suda hamu. Alhamdulillah. O amundun hayndano maxa video nu ku xani sanke siringa xay menu video nu ɲani ke ɲani Soninkara telenka ŋa TV Soninke. Ke ɲani, Alustaz. Sunxaso o ha no o ɲadi. Lenki kota ke. Sunxaso a ga killen di rini. A joppeta o wa kiɲene naxane ŋa. Ken pala na ɲeme. Yelle o ni sunxaso ngemme kamma. Cheikh Jaguraga, arno gimni sawabe. Amina. Arno hamundi. Amina. Sikka tari ke ni tirindinde xore. Islami siren suwa du tirindini ke xaso xore me gana rini. Xaso be a toxolle Qur'an andi. Fare ni me da hinkoni sallallahu alaihi wasallam. Ke me gana rini kattoyi. Sikka nta di islami siren watini, a na ke gimdini kam moxo de xa. A xo mukke, a gana yanqana ŋa. Mukko xore, a gana tegini katta ŋa. An ga moxo sorondi, moxo soronde ɲana na gemdi moxo be. Sikka nta di sunxaso ni xaso xore ay. Digamu yuguna do wa ŋa munda na joppa ti ke ŋa, o be suna ke mpam. Bon, sunxaso me xaso. A tu sunxaso a rini waxati wa noxondi. O menu ti sunxaso. Yani xaso ni waxati ni. Ko ɲan kappa me ga ɲana xaso ŋa. Xaso ŋa kappa me a ɲana sine ŋa. Sunxaso ke a rini waxati wa di. Waxati yani tanni xaso bare mi haqqe a wa ɲemene. Islami ŋa na ke mpam. Duna ko sugadi, a na waxati wa noxondi. Har harmare me, an ga ra mugu nanti karsa hay, a hay ga ra, a hay ga ɲa sababu wa na lo jahannaba di arno kisay. An ga ɲini waxati yugo noxondi a ra golle wa dabari. Karsa ga hay, laxara kota kisi, a ro arjanna di. An ga ɲini waxati yugo noxondi a ra golle wa dabari. Ho suna waxati ɲa noxondi. Ke yani tono da sabati nanti, Allah kuna, Alquran ndi, waxati nonen kalten su kamanten ŋa. Fajiri ŋa, Allah kuna, a ti wal fajri, xo a ga Quran ndi, moxo be. Awa Quran di kinci kan Allah kuna, a ti wan nahari. A kuna ti kenga. Bon, ne len paxatin xay xadi, wal asri, a kuna ti kenga. Hara gana i kenga waxatin su wutu, xa me a kuna i xoni. Bon, wuron xa Alla kuna ya ti wal layli. Ke sunu kunande ay, hatta wala Alla kan waxati Alla kuna ay. Wadduha. Alla kuna ke waxati su ko mantenga. Donc, to anu ngatini, Alla nda kuna na ho so manga he gore. Donc, an ga ra ŋa Alla ga kuna waxati ŋa, waxati ni he gore, ken sabu da, o suna hamu. Alla ga na waxati go koni nan ta watte ni kattoyi, nan to na tonon bagandi. Sere nta to kono, ken ga dangi ni kuno, nan to amma ho dabari. Parce que hi gona no, on wa munda na ken koni. Ken ni kanga. Silami su ga di duna dere, an ga ɲini, hadamaren panga lenki, be su wa tini arjanna. Arjanna mpiken lingi sorunda, tongun na basu. Mais arjanna ga kitene ti gollu be nui, an ga ɲini lampuye ŋa ku ɲangendi moxo siri. Bon, sun xasu, xasi kasun tadi, sun xasu bane ni xasu, xasu be arjanna kanun pulla kun su ga muyini, jahannaban kanun pulla kun su ga texe. Ken ɲami mana ni maniya. Katara sorun na lo arjanna di, ramure ŋa ni kebe. Parce que rimana ni kenya pour que na arjanna kita. Rimana sunta hadamaren ŋa duna dere. Maga tan nan golli, golli be ga nke na arjanna. An na maga ho dabari be ga nke na imbe arno kise. Bon, ken sabu da be suna hamu. An ga na munda na hari no ku kita hari duna dere. Ka siri kita duna di. Ka be an ga rona no na laga hiya di. Nan tuma no gondi. An ga ɲini ka bane kite de be goren dere. A ta jun tenga tampiye gore. A ta jun tenga waxati nunga. Donc, kam moxo de xa Alla me ka be ga laxara, a ga ra kin sigindi. To no ŋa tini Alla ma ho su, ho gabe ya di, Alla da su ɲa ti kun faya kun, ken di kanga. An kin na ɲa ke, a wa ɲaana. Xa me, Alla ga ra hibe tagati, i me kiti, i me kiti barkanto kuyi, i nta gaba, arjanna kanga ken noxondi. Bon, ken arjanna ka be Alla ga ra taga, a wara to ko mon kane. Nan dangi ŋa kin kitta kunu ŋa na to amma ho dabari. Ono killun to ke, donc sun xasu den tem pay, a kite waxati sere sere go ani sun xasu. Bon, pour que no digame ke noxondi, ma waxati bonondi. Na sun xaso ngemundi tuwanu nda higabe kunayi. A himpana, salafunu ken ni manto ke surhano benu ga dangi, wala se salafunu, ken ni as-sahaba, yani zamanu nubuwa na joppa fare ni me waxati ŋa kama sina hana ŋa, sallallahu alayhi wa sallam, ridwanullahi alayhim ajma'in. Na joppa ke ŋa, na li kama sina hillandi ŋa, ken ni tabi'ina nu waxati ŋa, na ngiri ke ŋa, na li tabi'u tabi'un, na li ke ŋa, na li tabi'ul atba'. Bon, ku su ko montu waxati nu kuyi, i ni sun xaso ngemundini ti mani hi hanai. I ti i ni sun xaso ngemundini ti duwawu ɲai. Na Alla ɲaga, nanti Alla na sun xaso sire koyi i kunga. Fare ɲi me ke ɲaana, sallallahu alaihi wasallam. Nanti gelli Rajaban xaso ŋa, a ti Alla ŋa ɲaga na ma, an na barke ruda ke xaso di. An na sun xaso sire koyi. Bon, hadamaren me ŋa na Alla ɲaga batu waxati nu ŋa, kun na li na ɲi an ga bire nda, an ga kende nda, an na Alla batu ke ŋa. An nan xawa ɲaana maniya. Parce que waxati nu ku warini na sere gabe ɲi birene, an ga ɲi ran ta tono bagandi. Waxati nu ku warini na sere gabe ɲi birene, i ran ta na ha bagandi. Sun xaso ke warini na mbugu me, a do xaso kutten su an bana soro gonu maxa. Ba, ma an ga ra ŋa di karsa ga Alla ɲaga na, Alla ɲage mana ni maniya. Katara Alla tuɲani, an da ra murun kinan batu, xan kiran tan batta fiyo, mangan dinde madiya. Ke yani fare ŋa sallallahu alaihi wasallam a ga ti Muazu da, a ti Muazu, maxa ŋa munduna maxa, an na maxa rakke wara salli waxati su halle, an nan toxo tini, "Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik." Alla ŋa ɲaga na maxa, an ni nke dema, an pinkuni moxo sire ŋa. An ni n dema, an batu moxo sire ŋa. An ni n dema, an kufande, walla an barka saxundi moxo sire ŋa. Donc, mani a ga ke, mani a ga dema munduna Alla maxa, ni dema batu ŋa. Parce que Alla ga ma sere su dema, Alla nta Alla bata. Ken sabu da sere su ga munda nan pesa Alla batte ŋa sun xaso ke noxondi. An na joppa ti do ŋa na kamane ke ɲaga. Sun xaso ke sirendi na to ŋa kendi ni na batu ni undanda. Salafunu su, a su ɲaɲana kundu. I ti salafunu yogonu yinmenu ɲaɲana, nan same sun xasun kane ti xasu tummiya. I wa kamane ke ɲagana nanti a ra na sun xasun sire koyiya. Xasu tummi nan sama kane. Bon, an ken xalle peut-être an mara xasu tummi ɲa, mais o da munda ma o do sun xasu ke naxa wucini ta, Alla ɲaga sirendi. Ken ni bane. Bon, hillandi ŋa ni hibe. O na sun xasun gimundi ti ɲaxali do nimisi waseya. Ko kam moxo. Ba, parce que an ga ɲini, soron panka lenki, an ga na ti sun xasu ŋarini, bicca ti sun xasu ke sasa, a ga mana li kine baxati. O ken xani waxati xote ya kuma ga yere, to ye ŋa di. A su men tano. Arna no, ndo silamen su da. An ga ɲini, sere gabe di gene sun xasu ke gemundini, wa gemundini xame, i no la samantini na gemundini, bane. An ga ɲini wa gemundini, i mbutu xasantini na gemundini, fillo. I wa gemundini, i kanuteni na gemundini, sikko. Bon, ke su ye ti tagumanci sire ya, muminin sollo men noxondi, kati Alla batte. Parce que muminin ga kanna hibe, ke ni golli bure ɲa. Xa golli sire muminin na kanu ke ŋa, an ga ra ke ŋa do so watte gwa ŋa. Sikka sunteni. Ke an ko na tili mana ka o ma. Ama majidi. Maniya. Parce que an ga ra gari hari Alla ga ra na hinu la katu. Qur'ana noxon nanti, "وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا." Nanti na gani ko, i ga na giri kati sallenŋa, i wa gilli kati sallenŋa na toxo lampu ni ya. Hurin taxu ya. I wa ɲaana na toxo a tuntiya. Bon, an ga ra ŋa ra n ken xa batu ŋa, an ga ɲaana xa tuntaŋa. An ta munda ɲa yi me, an ta munda waxati ɲi men ki. An di manankaxu ke lampunte ɲa. Fo kono killun toxo ke di. Na sunxasun gemundi ti ɲaxali ŋa, na sunxasun gemundi ti nimisi wase ŋa. Maniya, waxati go a herini n ke ra ga arjanna kitta waxati bi noxoni. Maniya ŋa nta ɲaxali. Waxati go a herini n ke ra ga kisini yimbe ŋa waxati bi noxoni. Maniya ŋa nta ɲaxali. Waxati go a herini kamane ke ginke xampora na bakka yimbe ŋa. Maniya ŋa nta ɲaxali. An ga na n kawa ɲaxali na sabu ɲa lenki me seren pankan su junubu ɲaŋana. Bon, sere be an ke ŋa Alla kutana wurundo ke, waxati wa gare Alla ti, an ga katine ke waxati tonon bagandi su, junubu ni ŋa ŋi yampana. An ga katini tonon bagandi su, hammini be ŋa ŋi jara. An ga katini tonon bagandi su, n ga yi ga buta wuro butte ke ya ɲi mene. Donc, mani an ga nta duro ko tono ke ŋa, ke bane ani. Donc, o ra ga point nan gabadi, point be tana ra ga kapayi, ke ni hadamarenme su ga di, an ga munda na lu sunxaso ke noxondi. Nan kati na hakita an ga lambatte ŋa. Du do xoto, maxa ro sunxaso ke di, ma ga na ɲi an ga n tubi bakka an golli buru ŋa. Jikku buru benu ga ŋa. An ga ɲi hi buru benu ɲaana nan same sunxaso len gane. Du do xoto an na lu sunxaso noxondi, na toxo an tubi bakka kunti. Parce que o da jatimine wura ɲa, tuwana gabe, tuwana suwa kentu. Na hinun jatel laga. Hinun jatel laga. Maniya, hadamarenmen pankan ŋa ro no sunxaso ndi lenki, xa ŋa ɲini, wa sunxaso ke noxondi. Xa batuye hiti batuye i ga ke ɲaana. I ga na ya sumunu. Xa me hini ga na Qur'ana xara ɲa an ti ŋalla ke ŋa. Ya sumunu, xa an ti ŋalla nanti Alla pinko ŋen gamundi. A ke ma ko i me an na paxto. Surtout o telenka gumu, Alla do jarabi. Sa. Sunxaso ŋa na kiɲe film no wano ŋa wa kullo ni. Sa. Ke ŋa soro ɲimenu kabana hari na. Soro ɲaxalini sunxaso ŋa ni. Film no ho. Sahih. Parce que ke o ra ke ŋarini ke xayi, ke ni point sere, point xore, la ke ŋa ko katini ke be. Mais yere digamen ga du hibe. Hadamarenmen panka lenki, an ga ɲini, i ga na habe kita sunxaso ni ta, ken ni i ga sume be ɲaana di ani. Na toxo xa sunxaso nan xora kenda. Sunxaso ni Qur'ana xaraŋen xaso ɲe. Sunxaso ni Alla pinko xaso ɲe. Sunxaso ni saraxati bakken xaso ɲe. Sunxaso ni nan giri nan sigi kamane ke jumme na ga ne wuron noxondi. Sunxaso ni ken xaso ɲe. Alla ga nta batuye su yi, an nan xawa ken ke ɲaana sunxaso ndi. An ga kori batuye su ɲaana xaso kutundi, sunxaso noxondi, an nan xawa ken dabarini ken noxondi. Mais xa an ga ra ŋari, hadamarenme lenki sunxaso ŋa na joppe bita 1, bitu 2, bitu 3. An ga ɲi soro ŋa misiren pakka bitu hananu kuyi. Mais sunxaso ŋa na ke na ŋa ne ŋa kati sunxaso ɲamadu ŋa, soro ŋa commencé lampunu. Sunxaso ŋa na ke tampini ɲimme, seren pankan su haqilen daga na do salle ɲa moxo ɲa yi. O na salle ɲiram, o na salle ɲiramu kita kam moxo. Tayru, xor tayru no yiramu lihi. O na salle ciyen kita kam moxo. Hadamarenme pankan su haqilen daga na do ke. Haqilen ŋa bugu do sunxaso ŋa. Maniya, kam hadamarenme su, an junubu ɲa ga n gabanda su. Junubu ke ɲaana ko a ga ran sitiya. Junubu it ke ni yatini ti a ga na ɲi, none ga na ɲi tunŋu wa su, tuwano yogo na ken gono. None ga na ɲi tunŋu wa su, none ni junubu ɲa yi. Allah. Wallahi. Hadamarenme none ga na ɲi an ga su, i be ga an pinun kabana nanti ni kabay ga ta surun. Wallahi junubu mbane. Ko junubu ɲa ni an kabana, an ga ni suru. An ga ni suru. Ahsant. Al Imam Ahmad, i ti sere wode murini kata nan ta da ti, wa ŋa ni waxati gabe nanti wa gilli wurondi nan salli. Ma ŋa ɲini, ŋa saqa ma yille ŋa na ga kare lanta gilli nan salli. Imam Ahmad ta dangane, a ti qayyadatka dhunubuk. Yani, an junubunun dan siti. I kena mani ɲaana. Bon, parce que kama ni du wasana baka junubu. Anna wala, il faut que nan tubiya. Ke no ga ti, il faut que hadamarenme su ga di, an na do sunxaso ke noxon na to an tubintini. An na holla ko kurumbu ɲando Alla do me naxa. An da Alla do me naxa holla ko kurumbu ɲa. An ga ɲi, yibe nu ga may taxa wando Alla naxa an ga ɲi ɲaana. Kulla xawra, holla ko kurumbu ɲando Alla do me naxa. An do faren do me naxa sallallahu alaihi wasallam, holla ko kurumbu ɲi. Gundon do. Parce que faren ki lumpo gabe an dan kin paju min tade an ta a dabarani. Bon, an kun kulla ko ɲi kam. Fare sallallahu alaihi wasallam, a ɲi mani munda. Na ke ɲaxe mundu, an ta mani munda. Na ke ɲaxe mundu, a dire ni wurnu mani kamma. Na ke ɲaxe mundu, a ga ɲi alhala nu dunya, ta na ke ko Qur'ana ni me ga ti, o dangani, wa in tuti'uhu tahtadu, a ga na toxo do fare ŋa xawa kandeni. Man yuti'i ar-rasula faqad ata'a Allah. Sere be ga na toxo do fare ŋa, a xo an toxo do Allah subhanahu wa ta'ala, an ga na batu. Donc, ke sabu dangani, hadamarenme su ga da ŋa munna na kita sunxaso ke. Wallahi, maxa na ko jugunu ŋa. Soro gona da ŋa ɲini. Tanji ke sine yirigi, har ke lenki, jippu xasa buru be nu diya, har ke lenki a wa hinniya. Bon, a toxo xasu xasu kari mana niya, pour que junubu nu ŋa ɲi ɲaana, bolu buru be nu an ke ŋa ɲi di, sunxaso na ɲanke na tubi xaso ŋa, an na maxa sage kati ku ŋa xaso na xadi. Iyo, bon, an ko to, han ko to, Oustaz. O gangi be ano an ga na titi junubu no. O ku ho gebe wodi, o ga kubenu yimmenu ɲaana, o nta tu nanti golli bure yimmenu yo. Tellement que o da ga demi. An ga ɲi no, o na taxu, o na garen ko, o nta tu nanti haro ko yimme. So, an ga ɲi, an ga tu, ke digame kundu, na ha gore digame ke. Ngam na ko ko ni, na saxu digame ke jabin kam. Hadamarenmen sondomen ga na kara. Alli manankaxu ŋa na lampu. Ho ga nta xa sondomen ɲimme di, limanankaxu pupu jine ga nta di. Junubu ɲaŋa, a ɲaana ɲaxen kaane, xo siyanŋe ŋa na seto an nuxunnen kanma, an ga n kitte ɲaana na a xatartanni ya. Ken ga nta xota maxa moxo be de, junubu ɲaana kundu. A ri hadise nda, hadise sahante ndi, fare ga ti, sallallahu alaihi wasallam, a ti mumini, a ga na ho buren dabari, a wa ɲaana a noxondi, xo gidi xoore a hayi kanma, a yere ni di sasa. Xa munafiqi, a do sere be ni Alla soroyi, ku be no haju ga nta Alla kutini fasiqinu. Ti kun golli buru ɲaŋinten ŋa ɲaani data, xo siyanŋe ga ri tugi, an nuxunnen kanma, an ga ra n kitte ɲa i kundu na xata. An ga soro be ɲini, wa junubu ɲaana. I ga na, i nta junubu ke, i ga na junubu ke ɲa, i nta tene ken baane de. I wa soyini a halle. Na toxo, soro soro tuyinti hibe, i ga na junubu ɲa wunuwa, i ga kanna, a wango mure, ken ni baane. Hillandi, i ga na junubu ɲaana, i wa soyini, i ga na soyi, i nta tene ke ŋa, i wa yinme na masalana. Yaba. Ni ga wasu te. Ni ga wasu te. Bon, lenki lenki hinga kiɲi ken degere, ken ŋa ɲaana sondomen kara pew, an ke non xa tubina. Amma ga soro duna di Alla batte dan tay, an ga ɲi wono a di, a dingan gillen yonkin sahanten ni, xa me a ra nta Alla batte. Nanti nta tu ken beti de, a sahu yimme an ta dina dabari, mani a junubu ɲaana. Ken ŋa an ga soro be ɲini watunten ni, xa i watten, i do ke watun taxu su, wallahi Alla batta. Ken nan gaba sorondi. Bo ken sabu da o wa munu soro su maxa an ga mundana na hangi ta sonko suge. An na lu sonko ga dan tubinte. Ko be ga kapay. Ken ni kanga. Xaso ke kundu an ga mundana lo sonko su kirina na hakitay. Mare ɲugo mare ɲaxare ke no kona ke tirinka moxo siri be sura ke ham. Maxa ro sonko sondi na to amma waxati nun ndemundi duwa. Kamma. Na waxati nun taxandi. Ken ni kanga. Nke hayo no ke sunxaso di, xa nke wa mundana sunxaso ke na hankita, na hankita kan moxo, na waxati go kini duwa Qur'ana xaranŋe ŋa. Ho maxa ke laga ŋa. Na waxati go kini duwa Alla pinko ŋa, ho maxa ke laga ŋa. Na waxati go kini duwa na hinan sallu ŋa, ho maxa ke laga ŋa. Donc, an ga ma waxati nun taxandi, taxandi, saban bitaro sunxaso ne, sunxaso ŋa na ro tan, an ke ŋa na ti, hibe ga na karimi men na ken dabari. An ke tan hakita sunxaso. Parce que sere gabe a ro sunxaso ke di, an ga ɲini waro no inna ɲendi, nga munda na Alla batu sunxaso ke di. Xa sunxaso waro no ɲeme a ra nta Alla batte dabari. Parce que waxati no ɲaxamina ke maxa. Na to an ke nan ko heure ni ɲa ro no, waxati ni ɲa ro no, waxati ni ken ni kan an na ti bon. Sere wara ti sasa, nke golli ɲa moxondi, soxuba ŋa waxati go maxa, nga Qur'an nan xaranŋa. Ken ciga ŋa, ŋa ra golli. Ŋa na ri ke waxati ya, ŋa xenxene. Ke halle, ŋa Alla pinko ŋa dabarini. Bon, an ga na waxati nun taxandi ke moxo di, maxa duŋe ho ga waxati nu ku bono ni na maxa. Har sere ga na ti yarni baga ŋa, an na ti a, ke waxati wi ɲini golle go to ŋun nan pasu. Lanta an bisimilla na, an nan paxu to ŋun dangani. Katta da, an na waxati ke tono bagandi. Xa me na lu sunxaso ndi programme tanke ŋa, i be ga na kara ɲimen tan na ken dabari. Parce que o da ga ri sere gabe ya, programme nu hille na soro, soron po gabe ya sunxaso ndi. Programme pana. Ken ni an ga na suguro ɲiga. An salli, ken be an na xenxon joppa. An na kiye muman su ɲaana xenxe. Bon, sere be, an ke nda ŋa muna lo sunxaso na hankite, an ke nda kiye muman su ɲa xenxene. To mun na su, mais kiye ke muman su xenxene, ken ga ra danga. O da ga ri soro be min maxa, i be ga nda muna su me ke xoten kita. Kunna yitti hunte, yitti hunte ni mawtu, xenxo yitte. Ka tare na kati na kai maxa su be ke tabbe. Na kiye mu bale. Na kiye mu su be ke kene. Wato sallan dubara. Ara wala jawran ko ara na santara mais ko ne adabara. Bon, ke di mi, est-ce que ku sera men wa mun na hakita batu ke? Parce que andam na kiye ke to yin kita. Yaba. Hin pillandi masala duro. Parce que mu man cinya masala ngam sogori. Voilà, parce que ɲanga ba. Ku jukuru hillana, sere gabe suno ni me bonondini. Jikko pana, yugonu na sunxaso ke mo su ɲa xenxene. Nan xenxeta. Hillandi, masala duro. Suma ngana kuti, an ken simme ko garni Alla batu do ayi. Ngana taxu, masala ngi ke ani tab, masala duro, masala duro. Sikandi ngana kite ke nga ken ni ke téléphone be gari hin ku tembo do ma. An ga ro téléphone ndi, a ga ɲi hara, a ga ɲi hisire hayina noxondi. Xa su hibure. Batran xibaru. Batran xibaru. Vraiment, o na o killun toxo di. Pourquoi na hangila sunxaso ke? Il faut qu'on a waxati no ku, o ni doro, o na tu nanti waxati piɲani hike. Ke Qur'an na ɲimme ga ti nanti ayyaman ma'dudat. Kota jatunto ɲane, ha? An parati ta, i ro ta, i dangi. Donc, digal lagare ngani hibe na ka huke point ya. Keni, hadamari ma ngana ro sunxaso noxondi. An na azima ŋutu. Na sobero an ɲonkindi. Nanti Ŋarini duro xoto, ke sun xaso kendi, nga maɲi Alla batte suɲana ganni nan xaso, wallahi nga ɲana ke xaso. An na ken dan noxondi. A to na basu ganni nga, nke ma wala an salle ndabarini de. Ay digi sun xaso ke nga dabarini. A nke ma Qur'an an xarangana yan kandi de. Xa sun xaso ke nga ken dabarini. A nke ma sarakati bulani de. Xa sun xaso ke ken dabarini. A nke ma ke dabarini, nke ma ke dabarini. An ga ma Alla batte su dabarini nan xaso de. Duro ko sun xaso ke na ɲanda sababu na ken dabari. A do soro benu gani jikkunu benu giya. I ga kori du bagandini kundi. I gono adi yanga ni tirinate, a to na basu nke amdana buke de kan koriya. Cigarette minnan do honun tanano. Bon, vraiment, an ga na katina du, na tigi du kamma. An ga laji kunu ku walla Alla ga na dunge. Arno hamundi. Amina ya Rabbi. Inshallah. Aywa, ke yani maremu, Soninko, Soninkan xamukano, TV Soninken payindano. O na xasi man nan to do xaramoxo an do menga, a Cheikh wala Imam Banjugu Traoré. A ken ɲimme ni saratu inti ayi. O ga sehene kebe kamma ken ɲa ni sun xaso o ra na o naxanen citini na gamundi kan moxo. Oustaz a sehe digange be kamma. O na xa simanta nanti sun xaso, a ken ni xaso, xaso be ga ni Allan xaso ŋa, xasun cu ho hese munte ɲa ni. Qur'ana ɲanqa ya di. Kota, a toxo, kota wa noxondi, kota be ma wuro wa noxondi, wuro be a ga n pesunta, wuron cutu ko mantenga. A hese munta gon xore. Cheikh, kan di, kan cire gan digamu na maxa. Na jonkoy kati silaminun do TV Soninken payda la. Digan xallagaru ŋa ni hibe ta wa, be su kuɲini. Soninkan xa mukana ga no kusu, soninke ga no kusu, wa be su kuɲini. TV Soninke ke ga ke duro xoto be. O wa mundu mare mun soninko ma, an simme di nga dangi yere ta xana, nda digame ko nga sagina di. Ku Alla ngollu be no hayke anta soro, il faut ko na me dema. Voilà, hibe.